Dua, tiga, gini aja nih ya. Apanya? 10 07 23 Nah, jadi tidak sabar berhasil passwordnya gmail.com. Tarik tunai. Enggak tarik tunai kan? Nanti nggak megang duit. Enggak. Lah nggak megang duit tarik tunai lah. Biarin mau kirim ke ayah. Ya udah. Mau kirim. Tema apa di mana? Seperti belum diambil. Dek. Ya ini lah guys. Kamu tinggal berapa? Penny Kotu. Waduh. Cerita kewo. Awas kamu ya. Apa itu kamu lagi? Kamu tak ada kan? Ini kayak mana ya? Indomaret Apa sih? tutup ya? Belum ya? Gimana? Beli apa? Orang tadi habis juga hari-hari coy. Udah berarti ya? Tarahu. Udah ya? Gimana tuh? Udah ya? Tarahu. Tarahu aja ya. Tahu. Coklat boleh. Tahu pula digoreng dadakan 500 daun tahu pula digoreng dadakan 500 laut tahu bulat dadari tahu pula digoreng dadakan 500 daun tahu pula digoreng dadakan 500 tahu pula digoreng
dadakan 500-an dawet tahu bulat. Mie goreng dadakan Hah? 500-an rawon. Tahu bulat sadarieu tahu bulat. Mie goreng dadakan 500-an dawet Kadang sampai jam 3. Sama lagi. Jauh ke Pulau Kampung. Beli apa yang? Tahu bunda. Mana tahunya? Lagi. Bang. Mana kayak gitu? Silakan, Mbak. Ya, segini aja guys ya. Sekilas info. Hah? Apa?